안녕하세요. 어머, 잠시만요. 오케이. 네, 안녕하세요. 오늘 처음으로 저희 전업자 미팅 오신 여러분 모두 환영합니다. Bugün ilk defa böyle çalışanlar, tam zaman çalışanlar için toplantı yaptık. Hoş geldiniz. 혹시 아직 안 들어온 파트너분들 있으면 전화하셔가지고 들어올 수 있도록 도와주세요. Hala katılmayan partnerleriniz varsa telefon edip katılmalarını söyler misiniz? 오늘 강의하실 분은 한국에서 전업으로 애터미 사업을 굉장히 열심히 진행하고 계시는 팀장님을 모셨습니다. Bugün Kore'de tam zamanlı olarak atom işini sıkı bir şekilde yürüten 팀장님은 Diamond Master için. Diamond Master. Diamond Master. 말도 젊으시고 한국에서도 어떻게 사업하는지 궁금하신 전업자분들을 위해서 모신 분이니까 꼭 오늘 강의 잘 들어보세요. Evet, yaşı da genç olduğu ve böyle sıkı çalıştığı için Korelilerin nasıl çalıştığını merak ettiği bir kişi. O yüzden bugün dersi güzelce dinleyin. 다음 조현진 팀장님 모셔보겠습니다. 팀장님 나와주세요. 안녕하세요. Merhaba. 여러분의 형제 라인이고 한국에서 즐겁게 애터미 사업을 하고 있는 다이아몬드 마스터 조현진 PPO입니다. 반갑습니다. Ben Kore'de sizin kardeş grubunuzda bulunan ve Kore'de eğlenceli olarak bu işi yapan Choi Young-jin. 오늘 이렇게 정용우 국장님 산하 튀르키예 전업자분들 앞에 서게 되었는데 먼저는 초청해 주셔서 감사합니다. Bugün Türk çalışanların önünde böyle sunum yapma fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. 제가 전업을 시작할 무렵에 정용우 국장님께서 애터미 튀르키예 오픈을 앞두고 열심히 미팅하고 파트너 구축하는 모습을 봤었습니다. Ben Türkiye'de Atom açıldıktan sonra Jun'un böyle sıkı çalıştığını ve üyeleriyle çok sıkı ilgilendiğini çok gördüm. 네, 이렇게 조직이 확장되기까지 애터미에 몰입하신 모습이 대단하고 애터미 리더로 성장해 가시는 튀르키예 사업자분들에게도 박수를 보내드리고 싶습니다. Böyle sıkı çalışarak grubunu büyütmeye çalışan Jun'u tebrik ediyorum ve böyle sıkı çalışan herkesi de alkışlıyorum. 오늘 이 줌 세미나에 참석하고 계신 분들 중에 8코어를 하고 계신 분들은 친밀한 라인 8코어 오픈 채팅방에서 제 이름과 얼굴을 보셨을 거예요. Bugün burada bu toplantıya katılan herkes Miranda Hanım'ın Kakaotalk grubunda benim fotoğrafımı görmüşlerdir. 저희는 신미란 국장님 산하 오픈 채팅방에서 함께 매일 A코어 하는 거를 서로 공유하고 나누고 보고 있어요. Biz Miranda Hanım grubunda hep beraber yaptığımız 8 görevi paylaşıp hep beraber ne yaptıklarımızı görüyoruz. 오늘 이 참가자 이름을 보니 제가 매일 참여자 명단을 기록하는 분들의 이름이 있어서 반갑고 감사합니다. Bugün katılanlar arasında benim her gün grupta gördüğüm isimler olduğu için ve ben o isim listesini yaptığım için tanıdık isimler oluyor. O yüzden teşekkür ederim. Tanıştığıma memnun oldum. 오늘 제가 전업자이신 여러분들에게 전달하고 싶은 내용은 세 가지입니다. Bugün tam zaman yani sadece bu iş ana meslek olarak bu işi yapan kişilere söylemek istediğim 3 şey var. 첫째, 제가 어떻게 일반 직장에서 애터미 사업을 하게 되었는지, Bir normal iş yaşamından nasıl seçip atomiye başladığım. 둘째, 전업을 하면서 제가 경험하고 느낀 부분들, Ve bu işi tam zamanlı yaparak duydunuz mu? 셋째, Tekrar söyleyeyim. Dedi. 셋째, 이성현 박사님의 애터미 성공학 개론 중 일부 내용입니다. Ne? 이성현 박사님의 애터미 성공학 개론 책 내용의 일부입니다. Ve bir tane Koreli kişinin ismini tam anlamadım. Onun kitabıyla ilgili içeriği söyleyecekmiş. 여러분들의 귀한 시간이 낭비되지 않도록 또 도움이 되도록 최선을 다하겠습니다. Bana verilen zamanı güzel kullanıp size yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım.
저는 대학교에서 사회복지와 가족 상담, 보육교사 과정을 전공했습니다. Ben üniversitedeyken böyle aile iletişimi uzmanlığı, aile danışmanlığı bölümünde okudum. 공부하는 내내 사람에 대해 공부하는 것이 너무 재미있었고, 대학교를 졸업한 후에는 국가기관 소속의 가족복지기관에서 근무했습니다. Böyle üniversitede okuduğum süre boyunca insanlarla ilgili iletişimi öğrenip bunu güzelce insanlar üzerinde gördüm. Mezun olduktan sonra da bu aile yaşam merkezi gibi yani devletin aile danışmanlığı verdiği bir yerde çalıştım. 4년 정도 근무하면서 사람을 돕는 일은 보람있고 즐거웠습니다. İnsanlarla bu çalıştığım süre boyunca insanlarla ilgilenmek eğlenceliydi. 지역의 시청에서 상을 받을 만큼 성과도 내고 재미있게 일을 하고 있었습니다. Yaşadığım, bu işi yaptığım bölgede çok fazla tecrübe edinip işi de eğlenceli bir şekilde yaptım. 그 당시 27살의 저는 앞으로 제가 살아가고 있는 모습을 생각해 보게 되었습니다. Ama 27 yaşıma geldiğimde yaşadığım hayatı bir kez daha düşündüm. 출퇴근 거리가 멀어서 새벽 일찍 출근하고 밤 늦게 퇴근했습니다. Çalıştığım yer çok uzak olduğu için sabah erken işe gidiyordum ve gece geç saatlerde dönüyordum. 주말에도 프로그램을 운영하기 위해 출근했습니다. Ve hafta sonları da hafta içi programını ayarlayabilmek için gidiyordum. 경제적인 이윤을 추구하는 기업이 아니어서 급여는 1년마다 모든 직원이 조금씩 오르는 저임금이었습니다. Ama herhangi ekonomiksel olarak hiçbir rahatlama olmadığı için her geçen yıl daha da düşüyordu. 그리고 무엇보다 제 자신을 돌보는 시간, 사랑하는 가족들과 함께하는 시간을 갖기가 너무 어려웠습니다. Ben kendime ayırdığım vakit ve ailemle birlikte geçirmek istediğim vakit neredeyse olmuyordu. 저는 오랜 고민 끝에 새로운 길을 찾아 나서게 됩니다. Ve bu uzun zaman sonra da kendime yeni bir yol aramak istedim. 다음 직장을 구할 땐 첫 직장에서 아쉬웠던 부분들을 보완할 곳을 찾았습니다. Bir dahaki yeni iş arayışımda ise orada çalışan kişilerin nasıl hayal kırıklığına uğradığını gördüm. 집에서 가깝고 하루에 8시간만 일하고 내가 잘하면 연봉도 오를 수 있는 영리기업으로 이직을 하려고 했습니다. Ama orada da hem evime yakındı, yeni aradığım şirket hem evime yakındı hem de sadece 7 saat çalışıyordum ve ben eğer sıkı çalışırsam maaşım da yükseliyordu. 그러다 한 회사의 경영지원팀 직원으로 채용되었습니다. Ve o şirkete bir çalışan olarak girdim. Özel bir adı var, onu bilmiyorum. Ne? 회사는 규모가 매우 작은 기업이어서 제가 업무 매뉴얼을 다 만들어야 했습니다. Ama küçük bir şirket olduğu için bana verilen sorumlulukların hepsini yapmam gerekiyordu. 그리고 새롭게 도전하는 일이어서 매우 어려웠습니다. Ama bir de yeni çalıştığım bir alan olduğu için çok zorlandım. 제가 하는 가장 중요한 일은 직원들의 월급과 회사의 비용을 지출하는 일이었습니다. Yaptığım işlerden biri de çalışanların maaşını ve şirketin giderlerini ayarlamaktı. 저는 직원들의 연봉과 연봉 협상 과정을 보면서 회사의 냉정한 성과주의를 경험했습니다. Çalışanların maaşını ayarladığım için şirkette dönen parayı anlamıştım. 실적을 내지 못하는 직원은 정리되었고 성과를 내더라도 회사의 재정이 어려우면 직원들에게 보너스를 줄 수 없었습니다. Şirket böyle iyi çalışmadığında veya maliyetleri yönetmediğinde çalışanlara verdiği maaş da azalıyordu. 그때 느낀 것이 근로소득은 끝없이 일을 해야만 돈을 벌 수 있는 일이고 Burada anladığım şey, işi ne kadar çok yaparsan ancak o kadar para kazanabilirsin. 능력이 없거나 회사의 사정에 따라 언제라도 정리될 수 있는 불안정한 것이구나를 느꼈습니다. Her zaman sıkı çalışman gerekiyor ve herhangi bir şey olduğunda, bir şey olsa da bu işi para kazanmak için yapman gerekiyordu. Ben bunu hissettim. 그러던 즈음에 지인으로부터 애터미 사업을 소개받았습니다. Tam o sırada da Atomi denen işle karşılaştım. 당시에 저는 과로로 인해 건강이 매우 안 좋았고 스트레스가 많았었습니다.
Benim o zamanlarda hem bu işle ilgili hem bu işi sevmiyordum hem de çok fazla stres oluyordum. 매사에 무기력하고 의욕도 없었습니다. Bunu yapmama rağmen hem bir ek gelirim olmuyordu hem de parada ek gelirim de olmuyordu bunun için. 애터미 사업 설명을 듣던 날도 정동문 단장님의 강의에 집중하지 못하고 열정도 없었습니다. Atomi için ilk duyduğumda John Dongmun Scrum Master'ın dersini dinledim ama içimde hiçbir şey uyanmadı. 그러나 해모임을 선물 받게 되어 먹으며 눈에 띄게 건강이 회복되었고 애터미가 궁금해졌습니다. Ama hemoim bana hediye verildikten sonra hemoimi içtiğimde gözlerim sanki açıldı gibi hissedip enerji doldu. Bu yüzden merak etmeye başladım. 퇴근 후에 정동문 단장님의 사업 설명회에 참석하며 애터미를 알아가기 시작했습니다. İşten çıktıktan sonra John Dongmun Scrum Master'ın dersini dinlemeye gidip Atomi'nin ne olduğunu öğrenmeye çalıştım. 제품 설명을 들으며 기존에 쓰던 화장품이 남아 있었지만 애터미 이브닝 케어 세트와 앱솔루트 스킨케어 세트를 바로 구입해서 사용해 보기 시작했습니다. Dinlediğim toplantıda ürün tanıtımı da vardı. Orada normalde kullandığımız makyaj malzemeleri de anlatılıyordu. Ama ben Evening Care ve Absolute seti alıp kullanmaya başladım. 이브닝 케어 세트를 사용하면서 화이트 헤드, 블랙 헤드가 사라지고 피부결이 매우 좋아졌습니다. Evening Care'i kullanmaya başladıktan sonra cildimde yağ bezeleri ve siyah noktalar yok olmaya başladı ve bu çok güzeldi. 앱솔루트 스킨케어 세트를 사용하며 주름이 옅어지고 피부톤이 밝아지고 탱탱해지고 다크서클이 거의 사라졌습니다. Absolute seti kullanmaya başladıktan sonra kırışıklıklarım azaldı. Yüzüm daha parlak durdu ve cilt bariyerim daha güçlendi. 제품에 감동을 받으니 애터미를 더 잘 알아보고 싶었습니다. Ürüne karşı bir hissim oluştuğu için Atomi'yi daha ayrıntılı bir şekilde araştırmak istedim. 그러나 다니던 회사에 일이 많아지면서 피곤하고 지쳐서 퇴근 후에 애터미 시스템에 참여하는 것이 힘들다고 느껴졌습니다. Ama işten geç saatte çıktığım ve çok yoğun olduğum için işten döndükten sonra Atomi'nin sistemine katılmak çok zordu. 세미나에서 부업을 전업처럼 하라고 들었는데 어떻게 해야 하는지 잘 이해가 되지 않았습니다. Seminerlerde ek işten mezun olmak, yani bunu ek iş yapmaktan mezun olmak diye bir ifade duydum ama bunun ne anlama geldiğini bilmiyordum. 그 무렵 코로나가 발생하면서 제가 다니던 회사도 크게 어려워졌습니다. O sıralarda korona çıktığı için benim çalıştığım şirkette çok zorlandı. 대대적으로 많은 직원들을 회사는 정리했습니다. Ve o birçok çalışan şirketten kovuldu. 오래 다녔던 직원도 성과를 못 내는 직원도 모두 정리되었습니다. Çok uzun süre çalışan kişiler de hemen yeni girmiş kişilerin hepsi neredeyse kovuldular. 저도 언젠가 정리되겠구나 막막해졌습니다. Ve acaba beni de ne zaman kovacaklar diye düşünüp durdum. 회사의 어려운 사정이 이해는 갔지만 결국 직원은 회사의 부품 같다고 느꼈습니다. Tabii ki şirketin zor durumunu da anlıyordum ama çalışanlar için orası sonuçta ekmek kapısıydı. 그래서 시작은 어려울 수 있지만 시스템을 구축하면 연금성 소득이 창출되는 애터미를 하는 게 좋겠다고 생각하게 되었습니다. Ama böyle insanlar zorlandığında bir sistem geliri oluşturmanın iyi olduğunu hatırlayıp Atomi'ye katıldım. 부자가 될 생각을 해야 한다는 박한길 회장님의 말씀대로 애터미를 통해 부자의 삶을 꿈꿔보기로 했습니다. Zengin olma düşüncesinde Hangil Park sayesinde kazanıp zengin gibi yaşamaya çalıştım. 도무지 회사에 매여 있는 시간이 길어 애터미를 할 시간이 많지 않았고 애터미를 전업으로 하기로 결심하게 되었습니다. Ama şirkete ayırdığım zaman Atomi'ye ayırdığım zamandan daha fazlaydı. Ben de artık Atomi'yi tam zamanlı olarak yapmaya karar verdim. 사실 전업을 하기 전에 애터미를 알아보는 동안에는 회사에서 근무하고 야근을 하느라 정해진 시스템에 참석하기가 어려웠습니다. Çünkü şirkette çalıştığım süre boyunca hem gece mesaisi yapmak hem de geç saatlerde çıkmak zorunda olduğumdan sisteme katılmak çok zordu. 못 보고 지나간 세미나 영상을 찾아서 봐야겠다는 생각이 잘 들지 않았습니다.
Böyle gece olan seminerlere, gündüz olan seminerlere katılamayıp seminerlerin videosunu daha sonra izlerim düşüncesi de beni üzüyordu. 다람쥐 쳇바퀴처럼 돌아가는 생활에 너무 지쳐 있었기 때문입니다. Ne? 너무 바빠서 네. 지쳐서 그렇게 할 수가 없었습니다. Çok yoğun olduğum için ve artık bıktığım için yapacak bir şeyim yoktu. 전업을 하게 되고 회장님의 강의, 성공자분들의 강의, 줌미팅에 참여하면 들을 때는 알겠는데 어떻게 실천해야 할지가 막막했습니다. Artık tam zamanlı olarak çalışmaya başladıktan sonra toplantılar, üst düzey yani sponsorların verdiği toplantılara katılıp, sisteme katılıp, seminerlere katılıp iyice dinledim ama hala nasıl yapacağım konusunda çok kararsızdım. 성공의 8단계를 오토 판매사 방향으로 하고 인생 시나리오를 작성하라고 말씀하시는데 뭘 어떻게 적어야 할지 막막했습니다. Başarılı olmak için 8 adımı yapmam gerekiyordu ve Otosales Master olmak için de bunu takip etmem gerekiyordu. Hayat senaryosunda doldurmam gerekiyordu ama nasıl yapacağımı bilmiyordum. 가장 난감했던 것은 회사 생활을 하며 제 꿈과 목표가 뭐였는지 잊어버린 거였습니다. Benim şirket tanıtımını yaparak hayallerim ve umutlarımı bulmaktı. 회사에 취직한 것이 꿈과 목표의 종착역이 아니었을 텐데 마치 취업을 한 것이 모든 꿈이 이루어진 것처럼 제 꿈이 멈춰버린 거였습니다. Şirkette çalıştığım için herhangi bir hayalim ve amacım yoktu ama artık hayalim ve amacımı bulmam gerekiyordu. Uzun süre bunu düşünmediğim için hiçbir şey aklıma gelmiyordu. 그래서 적을 수 있는 것만 인생 시나리오에 적고 목표도 생기면 적자고 생각하고 일단 이해가 되는 것부터 하기 시작했습니다. Ama sadece yapmak istediklerimi yazıp hayalimi daha sonra, amacımı daha sonra bulurum deyip yazmayıp sadece doldurabildiğim kadarıyla atom işte yapmaya başladım. 그리고 사람들을 만나며 다양한 반응들을 만나게 되었습니다. İnsanlarla buluştukça da normal olan tepkileri almaya başladım. 저는 가족과 친척들, 친구들, 함께 일했던 직장 동료들에게 애터미를 시작했다고 얘기하고 제품을 소개했습니다. Ben aileme, arkadaşlarıma, sevdiğim kişilere ve beraber çalıştığım insanların hepsine Atomi'ye başladım deyip onlara ürün tanıtımı yapmaya başladım. 그리고 제가 살고 있는 동네에 식당, 카센터, 열쇠가게 등 가게 등을 방문하면서 저를 애터미 사업자로 soge하고 제품이 너무 좋고 저렴하니 구매해보라고 했습니다. Ve gittiğim restoranlara, kafelere, dükkanların hepsine gidip böyle alışveriş merkezinde ziyaret ettiğim dükkanlara gidip ben Atomi yapmaya başladım deyip kendimi tanıtıp ürünleri tanıttım. 신미랑 국장님과 함께 모르는 동네에 가서 가게를 방문하고 애터미를 전하기 시작했습니다. Miranda sponsoruyla birlikte beraber bilmediğim mahallelere gidip dükkanları ziyaret ederek Atomi'yi tanıtmaya başladım. 제가 관찰해보니 사람들은 누구나 언어적인 반응과 표정, 태도, 이런 비언어적인 반응을 하는데 크게 세 가지였습니다. Ve insanlarla buluştuğumda bu harcamalara ve ürünlere dair 좀 다시 말해주세요. 헷갈렸어요. 제가 관찰해보니 사람들은 누구나 언어적인 말, 그리고 표정이나 태도로 반응을 보이는데 세 가지였습니다. Ve insanlarla buluştuğumda gördüğüm kişiler, yani bütün insanlarla konuştuğumda insanların sözlerinden çıkan ve yüzlerinin ifadeleri üçe ayrılıyordu. 부정적인 사람, 긍정적인 사람, 무관심한 사람. İlk olumlu düşünen kişi, olumsuz düşünen kişi ve bundan çekingen davranan kişi. 제가 중요하게 생각했던 부분은 사람들의 반응에 따른 제 감정과 행동을 관리하는 것이었습니다. Ve anladığım şey insanların ifadelerine, sana gösterdiği davranışlara göre, ona göre insanlarla konuşup ona göre tavır almaktı. 사람들은 모두 생각하고 감정을 느낍니다. Bütün insanlar düşünüp ve bir şeyler hisseder. 어떠한 일이 발생했을 때 이성적으로 처리할 수도 있고 감정적으로 처리할 수도 있는데 각자의 선택입니다.
Bazı insanlar bir iş yapmak istediğinde bunu başarılı olmak için de yapabilir ya da duygusal olarak öyle hissettiği için de yapabilir. Bu onların seçimi. 부정적인 반응의 경우 저는 거절을 당하면 무안하고 멋쩍은 감정을 느끼고 그 원인이 제가 잘 설명하지 못해서라고 자신감이 떨어졌습니다. Olumsuz düşünen kişilerle konuştuğumda beni küçümseyerek bakıp hiçbir şeyi beğenmez gibi davrandığı için benim de özgüvenim düşüyordu. 근데 똑같은 상황도 사람마다 다르게 느낄 수 있습니다. Aynı durumda ama insandan insana fark ediyordu. 어떤 사람은 거절당했을 때 분노를 느낄 수도 있고 애텀이나 제품이 아닌 자기 자신을 거절한 것처럼 느낄 수도 있습니다. Bu insanlarla konuştuğunda sizi reddettiğinde sadece Atomi ürünlerini değil sizle konuşmayı da reddettiği hissini hissediyordum. 이때 박한길 회장님의 지맘의 법칙을 떠올리시면 좋겠습니다. De 박한길 음. 회장님의 지맘의 법칙을 생각하면 좋겠습니다. 지맘의 burada 법칙. 모르겠어요. 법칙이 뭐예요? 지맘의 법칙은 그 saram의 생각은 그 사람 거, 내 생각은 내 거. Dedi. Burada da Hangil Park'ın bu kendi yasasını anladım. Bu diğer karşınızdaki kişi ne düşünüyorsa o onun düşüncesi, benim düşüncem benim düşüncem. Herkesin düşüncesi farklı yasası. Ne? 사람들의 거절에는 다양한 이유가 있을 수 있습니다. İnsanların reddetmesinin bir nedeni olabilir, nedeni vardır. 나의 설명과 확신이 부족해서 신뢰를 주지 못했을 수도 있고, Benim açıklamalarım eksik veya onu kendime güvenerek anlatmamış da olabilirim. 그 사람의 단순한 편견 때문일 수도 있고, 정말 필요를 느끼지 못해서일 수도 있습니다. O kişinin kendi basitçe kullanmaya ihtiyacı olmadığı için de olabilir. 그래서 저는 사훈 영혼을 소중히 여기며를 생각하며 사람들의 반응을 수용하고 존중하려고 했습니다. Bu herkesin kendi düşüncesini değerli gördükten sonra insanlara karşı tavırlarım da değişip anlamaya çalıştım. 어쨌든 제가 원하는 건 사람들이 애터미에 대한 오해를 풀고 제품을 사용할 수 있도록 그 사람들이 받아들일 수 있는 모양과 속도로 다가가려고 했습니다. Benim istediğim şey insanların Atomi'ye karşı olan bu yanlış anlaşılmalarını düzeltip onların istediği şekilde davranıp ürünü ve ona uyan konuşmayı ona o şekilde vermekti. 정말로 애터미를 통해 사람들이 꿈을 찾고 경제 자유를 이루고 건강해지고 예뻐지길 바라는 제 진심이 전달되기를 원했습니다. Gerçekten Atomi sayesinde insanların hayallerini bulmasına yardım edip ekonomik olarak rahatlamalarını sağlayıp sağlıklı olarak iyi bir hale gelmelerini ve güzelleşmelerini sağlamak benim gerçekten içtenlikle istediğim bir şeydi. 제가 네트워크 사업을 처음 해보았기 때문에 사람들의 눈에 제 모습이 미숙하게 보이는 부분이 있었을 겁니다. Ben network işini ilk defa yaptığım için insanların gözünde daha böyle küçük ve tecrübesizin gibi gözükebilirdi. 저에게 커피 한 잔 마시고 가라며 어떻게 애터미 사업을 시작하게 되었는지 물어보시는 분들도 계셨고, Beraber kahve içmeye gittiğimiz kişiler bana Atomi'ye nasıl başladığını soran kişiler de vardı bunların arasında. 주기적으로 찾아가고 저에게 도움을 요청하시면 애터미와 관련이 없어도 도와드리며 신뢰를 쌓아갔습니다. Ama insanlara Atomi'yi anlattıktan sonra beraber yapalım dediğinde Atomi'yi yapmak istemeseler de beni gördüklerinden hani yapmak istemiyorum ama sana yardım edebilirim, sana inancım var diyen kişiler de vardı. 신뢰를 쌓아가니 제 진심을 느끼고 점점 반갑게 맞아주시는 분들이 생겨났습니다. Bana güvendiği için ve artık benim yavaş yavaş nasıl çalıştığımı görüp bana güvenci de oluştuğu için Atomi'yi yapmaya başlayan insanlar da vardı. 제 소중한 소비자 회원 중에 중식당을 운영하시는 부부가 계십니다. Benim bu değerli gördüğüm iş ortaklarımın arasında bir restoran sahibi de var. 제가 짜장면을 먹으러 가면 무료로 사이즈로 업그레이드도 해주시고 서비스도 주십니다. Ben jajangmyeon yemeye gittiğimde hem büyük porsiyon bana verip hem de servisini bize özel olarak bana yapıyor.
무관심한 분들을 만나면 그분들의 관심사가 무엇인지 찾아보고 공통의 관심사로 신뢰 쌓기를 시작했습니다. 근데 좀 인터넷 오늘 안 좋아서 다시 말해주세요. 무관심한 분들을 만나면 그분들의 관심사와 공통된 걸로 신뢰 쌓기를 시작했습니다. Ben de böyle insanlarla buluştuktan sonra o insana güvenç oluşturabilmek için ve tanıtabilmek için daha fazla emek sarf ettim. 저희 어머니는 제가 직장을 그만두고 애터미를 하겠다고 했을 때 Benim annem de şirketteki işini bırakıp Atomi'ye başlayacağım dediğinde 걱정이 되어서 마냥 긍정적일 수도 없었고 그렇다고 딸이 해보겠다고 하는데 아예 거절할 수도 없었다고 했습니다. ben de endişe duydum. Ben yapabiliyorum gencim ama o nasıl yapacak deyip hani kızın yapıyor sen nasıl yapacaksın dedim. 저는 어머니에게 애터미를 잘 전달해드리기 위해 여성 갱년기에 도움이 되는 애터민 소포라퀸을 선물해드렸습니다. Ama yine de bu işte anneme yardımcı olabilmek için Atomi'nin desteği olan bir paketi onu bilmiyorum ne olduğunu onu verdim hediye olarak. 드셔보시고 효과가 있는지 알려달라고 일부러 선물했습니다. Sadece onu yiyip sağlığının nasıl değiştiğini ve nasıl hissettiğini öğrenmek için ona bilerek hediye olarak verdim. 저희 어머니는 소포라킨을 드시면서 몸이 덜 붓고 뼈마디가 덜 아프고 몸이 개운해지는 효과를 경험했습니다. Bunu içtikten sonra vücudunun daha böyle sağlam olduğunu, ağrılarının, diz ağrılarının geçtiğini ve daha böyle dinç hissettiğini söyledi. 마침 어머니 생신이 다가와서 동생들과 함께 어머니 생신 선물로 소포라킨 6개월치를 선물해드렸습니다. Bu böyle hissettiği için kardeşlerimle beraber annemin doğum gününde 6 tane bu üründen verdik. 저희 어머니는 매우 좋아하셨고 주변에 제품을 권하기도 하시고 다른 제품에 관심을 가지게 되셨습니다. Annem bunu çok beğendiği için hem kullandı hem de çevresinde bulunan kişilere bunu iletti ve merakı uyandığı için diğer ürünleri de kullanmaya başladı. 사람의 마음과 머릿속을 주머니로 생각해보면 좋은 것과 나쁜 것으로 가득 차 있을 때에는 아무리 애터미 얘기를 해도 들어갈 자리가 없어서 잘 듣지 못하는 것을 느꼈습니다. İnsanların kafasında iyi şeyler de olup kötü şeyler de olduğundan siz ne kadar açıklarsa Atomi ile ilgili ne kadar açıklama yaparsanız yapın eğer onun kafasında bunu alacak yer yoksa sizin yaptığınız bir işe yaramaz. 노후 문제든 건강의 문제든 자녀 문제든 피부의 문제든 사람들이 걱정하고 그 머릿속에 있는 문제를 애터미가 해결해 줄 수 있다고 안내를 하면 애터미 얘기를 듣게 되는 걸 봤습니다. Ama insanların sağlık endişesi, para endişesi veya cildindeki sorunların endişesini Atomi ile çözebileceğinizi söylediğinizde bu insanların Atomi ile ilgili konuşmamı iyi dinlediğini gördüm. 긍정적으로 반응하는 사람들에게는 회사와 제품, 보상 플랜을 소개하며 애터미 시스템에 초대하고 그 사람의 반응에 맞게 적절하게 안내하는 것이 중요합니다. İnsanlar eğer olumlu düşünen kişilere şirket tanıtımını yapıp kazanç planını yapıp ürün tanıtımı yaparak onu sisteme dahil edebilirsiniz. Yani ama sonuç olarak karşınızdaki kişiye göre anlatacaklarınızı belirlemelisiniz. 결론은 애터미 빅 비즈니스는 말 그대로 사업이기 때문에 경영하고 관리하는 능력이 필요합니다. Atomi büyük bir iş ve bu sadece sözde yapılan bir iş olduğu için buna iyi çalışmalı ve ona iyi açıklamalısınız. 저는 직장 생활을 할 때 제가 관리하는 업무의 범위가 크지 않았습니다. Ben normal bir işte çalışırken yönettiğim şeyler çok fazla yoktu. 그래서 사업의 마인드를 가지는데 개인적으로 어려웠습니다. Tabii iş hayatıyla ilgili çok tecrübem vardı ama kişisel olarak zorlandım. 수동적인 태도를 적극적으로 바꾸어 가는데 시간이 걸렸고 많은 시행착오가 있을 수밖에 없었습니다. 네? 수동적인 태도를 적극적으로 바꾸는데 시간도 걸리고 시행착오도 많았습니다. Benim gelecek ikramiyelerim aktif bir şekilde oluşması için hem zaman gerekiyordu hem de benim çok emek sarf etmem gerekiyordu. 처음 하는 일들은 익숙해지기까지 시간과 노력이 필요합니다.
bu normal yaptığım işe alışana kadar zamana ihtiyacım vardı. 어떻게 하는지 잘 모르겠다고 필드에서 행동하지 않고 공부만 해도 안 되고, Ne yapacağımı bilmiyordum. Sadece hiçbir hareket etmeyip sadece ders gibi bunu çalışıyordum. 기초적이고 정확한 지식이 없이 행동만 하는 것 모두 약점이 있습니다. Sadece hiç ders çalışmadan böyle sürekli birilerine anlatmanın yani kötü noktaları da var. 저는 전자에 해당하는 사람이었습니다. Ne? 음, 전자가 뭐예요? 저는 행동하기보다 네. 생각하고 준비하는 것을 더 많이 하는 사람이었습니다. Ben böyle hareket etmekten çok düşünüp böyle ders çalışmayı seven biriydim. 그러나 신유란 국장님께서 행동할 수 있도록 많은 도움을 주셨습니다. O yüzden Miranda Hanım'dan benim harekete geçebilmem için çok yardım istedim. 애터미 경제문화연구소장 이성현 박사님 말씀처럼 De? 애터미의 네. 이성현 박사님 말씀처럼 Atomi'de o kişinin ismini söylediğini bir kişi varmış, onun lafını söyleyecek. O kişinin adını bilmiyorum. Yanlış söylemek istemiyorum. Ne? 현장에서 뛰며 몸으로도 공부하고 아주 왜 이해가 안 가? 얘기하지 마. 이해가 안 해요. 다시 말해주세요. 현장에서 사람들을 만나면서 네. 몸으로도 공부하고 네. Okey. Sahaya çıkıp insanlarla böyle konuşarak da bu şekilde de ders çalışmalısınız. 시스템 안에서 머리로도 공부하고 Sistemin içinde kafanızla da çalışmalısınız. 인간관계에 대해서 마음으로도 공부하는 삼박자가 잘 맞춰져야 하는 것 같습니다. Yani kişisel ilişkilerde, insan ilişkilerinde de kalbinizle bu derste çalışmalısınız. 전업자로서 애터미 사업을 하시면서 잘 안 되시는 부분이 있으시다면 Eğer bunu tam olarak yapmaya karar veren insanlar arasında iyi yapamayan kişiler varsa 스폰서님과 적극적으로 상담도 하시고 강의도 듣고 책도 읽으시면서 장애물을 파악하고 제거해 나가시면 도움이 되실 것 같습니다. bu kişiler sponsorlarından destek alarak bu ders sistemi toplantılara iyi katılıp ve bir kitap okuyarak bu eksik yönlerini tamamlamaları gerekiyor. 이 책을 쓰신 이성현 박사님께서 쓰신 이 책의 내용을 조금 소개를 해드리려고 합니다. Bu kitabın içeriğiyle ilgili bir şeyler söyleyeceğim. 여러분 컴퓨터에 하드웨어와 소프트웨어를 들어보셨나요? 네? 컴퓨터에 하드웨어와 소프트웨어를 들어보셨나요? 나도 모르겠어. 이거 무슨 말이에요? 컴퓨터에 있는 저장 장치. 그러니까 컴퓨터에 있는 저장 장치를 하드웨어와 소프트웨어를 이렇게 나누는 그거 얘기하시는 거예요. 맞아요. Bu bilgisayara yüklenen iki farklı özellikten bahsetti. Bunu hiç yaptınız mı dedi. O özelliklerin Korece adını bilmediğim için sordum. 네. 우리가 갖추어야 할 능력에도 하드 스킬과 소프트 스킬이 있다고 합니다. Yani bizim de sahip olduğumuz çabaları destekleyen şeyler vardır. 우리가 어떤 일을 성공하기 위해서는 그 업무를 감당할 역량이 필요합니다. Biz hangi işi yaparsak yapalım bunu yapmamızı sağlayan bazı öğeler vardır. 하드 스킬은 내가 수행하는 업무에 대한 지식과 기술을 말합니다. Benim bu işi yapmamı sağlayan zihnim ve bilincim. 네트워크 비즈니스를 하는 사업자라면 네트워크 비즈니스를 성공적으로 하기 위해서 지식과 기술이 필요합니다. Network işini yapıyorsanız bu işte başarılı olmak için bu zihne ve bilince ihtiyacınız var. 자기가 선택한 회사의 사훈과 경영 목표, 방침, 회사 문화, 그리고 목표와 비전. Bu çalıştığınız Bu çalıştığınız şirketin içeriğini, kültürünü, önemli noktalarını ve insanlara hitap edecek şeylerini bilmelisiniz. 네. 그리고 이 비즈니스를 통해 부자가 될 수 있다는 합리적인 증거에 대한 지식이 필요합니다.
Ve bu işi yaptıktan sonra bu işte zengin olacağınıza dair düşünceye sahip olmalısınız. 이런 지식이 없으면 성공에 대한 확신이 없게 되고 중간에 그만두거나 편법을 쓸 가능성이 생깁니다. Eğer bu düşünceniz ve bilinciniz yoksa zorlandığınızda bir vazgeçme hissiniz oluşacak ve artık yapmak istemeyeceksiniz. 그 다음으로 마케팅 이론과 제품에 대한 지식, 팀과 라인을 운영하는 방법, 마케팅 플랜에 대한 지식, 설명 능력, 대화하는 능력이 필요합니다. Ve kazanç planı, ürün tanıtımı ve altınızdakileri yönetme ile ilgili düşünceye de sahip olmalısınız, bilince. 네. 그러나 반드시 소프트 스킬이 먼저 갖추어져야 하드 스킬이 효과적으로 작동할 수 있다고 합니다. İlk önce yani ilk seferde söylediği bu işi kavrama gibi. Yani bu işi yapma zihniyetine sahip olmalısınız ki daha sonra bu ürün tanıtımı, kazanç planı gibi şeyleri yapabilirsiniz. Özel adı olduğu için zor. 네. 소프트 스킬은 하드 스킬의 지식적인 부분 외에 살아가는 데 필요한 인성을 말합니다. Bu sizin yaptığınız ilk önce zihninize düşündüğünüz şey daha sonra yaptığınız işlere yansıttığı için, bunu desteklediği için buna ihtiyacınız var. 어려움을 참는 인내력, 다른 사람과 쉽게 어울리는 친화력, 새로운 것에 마음을 여는 개방성 등을 말합니다. Ne? 어려운 일을 참는 인내력, 네. 그리고 다른 사람들과 쉽게 친해지는 친화력, 새로운 것에 마음을 여는 오픈 마인드. Okay. Bir işe zorlandığınızda yaptığınız tavır ya da yeni bir işe zorlandığınızda yaptığınız tavır, yeni bir işe başladığınızda büründüğünüz his ve karşınızdaki bir insanla anlaştığınızdaki, yani anlaşmaya çalıştığınızdaki o duygusal his. 네. 어떤 일을 해결할 때 우리는 암기력, 기억력, 이해력, 사고력도 필요하지만 열정, 용기, 끈기, 책임감, 따뜻한 마음도 필요합니다. Bir işi yapmaya çalıştığınızda duyguları saydık. Bir işi yapmaya çalıştığınızda kafanızın içinde zihinle, bilinçli olarak ve mantıksal olarak buna karar vermeye çalışabilirsiniz. Ama bu kararı verirken kendi insan özelliklerinizde, kalbinizi de, güveninizi de ve cesaretinizi de bu işin içine katmalısınız. 능력 발휘를 자동차에 비유해 보겠습니다. Ne? 이 이야기를 자동차에 비유해서 얘기해 볼게요. Yani bu söylediğim şeyleri böyle daha düzenli olarak söyleyeceğim. 자동차가 잘 달리려면 첫 번째 하드 스킬, 자동차 자체의 성능이 좋아야 합니다. Siz bunları yapmaya çalıştığınızda ilk olarak söylediğimiz bu zihinsel olarak kendinizi buna hazırlama. 두 번째 소프트 스킬, 자동차가 잘 달릴 수 있도록 도로가 좋고 신호 체계가 잘 구비되어야 합니다. Bunu hayatınıza otomatikleştirmek için birinci zihinsel olarak kendinizi hazırlamanız. İkinci olarak da bunu destekleyecek şeyleri, bilgileri öğrenmeniz gerekiyor ki karşınızdaki kişilere bunu iyice aktarabilirsiniz. 우리도 애터미 사업을 할 때 하드 스킬과 소프트 스킬 모두 필요한 것입니다. Bize bu atom işini yaparken hem zihinsel olarak hazır olmalı hem de bunu yaparken bizi destekleyecek şeyleri iyice öğrenmemiz gerekiyor. 이 책에서 애터미 사업을 할 때 중요한 소프트 스킬을 6가지로 소개하고 있습니다. Bu kitapta bu işi yaparken sizi destekleyecek şeyleri 6 maddede anlatmış. 첫 번째, 감성지능. İlk olarak insanlardan duygulu almanız. 감성지능은 나와 다른 사람들의 감정이나 기분이 어떤지를 알고 거기에 맞는 생각과 행동을 하는 능력입니다. Bu insanlar, yani duygusal yönetim dediği şey, karşınızdaki kişiyle konuştuğunuzda onun moralinin nasıl olduğunu, nasıl bir durumda olduğunu anlayıp hareketlerinizi ona göre ayarlamak. 내가 고객에게 거절당해서 화가 났다면 화가 난 진짜 이유가 뭔지 찾아보는 겁니다. Bir kişiyle konuştuğunuzda eğer o sizi reddettiği için sinirleniyorsanız neden sinirlendiğinize dair sebebi bulmanız gerekiyor. 내가 무시당하는 것 같아서 화가 났는지 그 사람의 편견이 답답해서 화가 났는지 말입니다. Beni küçük gördüğü için mi sinirlendim, yoksa bu kişi benim yaptığım
yani bu işi umursamadığı için mi sinirlendim? Bunu bulmanız gerekiyor. 그 사람은 편견을 가질 수도 있고 거절할 자유도 있습니다. O insanı bu işi kabul de edebilir, reddedebilir. Bu onun kendi iradesi. 다만 내가 진짜 원하는 것이 그 사람에게 애터미를 알리고 제품을 전달하고 함께 사업을 하는 것임을 명심해야 할 것 같습니다. Benim sadece istediğim şey o kişiye Atomi'yi tanıtıp Atomi ürünlerini teslim edip o kişinin böyle Atomi ile ilgili bir bilgilenmesini sağlamak. 그것을 명심하면 관계를 망치지 않고 후속 관리 리스트에 두고 꾸준히 관리를 하면 됩니다. Bunu aklınızda tutarsanız herhangi bir müşteriye sinirlenmezsiniz ve bu işi düzenli olarak yapabilirsiniz. 두 번째, 비판적 사고. 비판은 뭐예요? critical thinking. 알겠어요. İkinci olarak da kriz yönetimi. 비판적인 사고는 다른 사람의 잘못이나 결점을 나쁘게 말하는 것이 아니라 옳고 그름을 판단하는 것입니다. Bu kriz yönetimi herhangi biriyle konuşurken böyle kötü sözler edip hani küfür etmek değil. Sadece o kişiyle konuşurken dilde yani söylediğiniz şeylerde yanlış anlaşılması. 모든 사람은 다양하게 생각하고 다양한 감정을 느낍니다. Bütün herkes normal şekilde yani herkes gibi düşünür, herkes gibi hareket eder. 우리는 만나는 그 사람들을 비난하는 것이 아니라 비판적 사고로 다양성을 인정해야 소통을 잘할 수 있습니다. Biz buluştuğumuz kişileri herhangi bir zıt bir şekilde anlamayıp sadece o kişilik zıt bir şekilde düşünmeyip o kişiyi anlamaya ve o kişinin o özelliklerine göre gitmeye çalışmalıyız. 세 번째, 의사소통. Üçüncü olarak da iletişim yönetimi. 소통이 잘 되지 않는 것은 소통에 방해가 되는 장애물이 있기 때문입니다. Eğer iletişiminiz iyi olmazsa iletişimden kaynaklanan sorunlar çıkabilir. 소통이 잘 되려면 서로 신뢰하는 마음이 필요하고 Eğer iletişiminizi iyi yapmak için birbirinize güvenen insanlar olmalısınız. 말하는 사람은 듣는 사람이 잘 이해하게 말하고 듣는 사람은 마음을 열고 소통해야 합니다. Dinleyen kişi konuşan kişiyi iyi dinlemeli ve konuşan kişinin sözlerini kalbini açarak kabul etmeli. 네 번째, 팀워크. 팀워크 뭐예요? 팀워크? 왜 이렇게 어려워? 같은 팀에서 협력해서 일하는 걸 말해요. Üçüncü olarak da takım çalışması. 네. 모든 분야에서 완벽한 사람은 없습니다. Yani dünyada hiç mükemmel olan bir insan yoktur. 강점이 있으면 약점도 있고 그래서 사람들은 서로 같이 살고 도우면서 살아갑니다. Güçlü noktalarınız olduğu gibi zayıf noktalarınız da vardır. Bu yüzden insanlarla beraber birlik içinde çalışmalısınız. 애터미 사업을 성공하려면 강점 10가지가 있는 독불장군이 아니라 강점 1가지씩 있는 여러 명의 팀워크 정신과 재심합력이 중요합니다. Atomi'de çalışıyorsanız 10 tane güzel özelliği olan kişi yerine bir tane iyi özelliği olan 10 kişiyle birlikte güzelce çalışabilirsiniz. 나 혼자서는 모든 문제를 해결할 수 없지만 서로 힘을 모으면 더 뛰어난 능력을 발휘할 수 있습니다. Tek başıma olduğumda bütün sorunları çözemem ama bir takım olduğumda ne olursa olsun bütün yetenekler içinde olduğu için bunu çözebilirim. 다섯 번째는 지적 겸손과 유연성. 이게 뭐예요? 아니 이렇게 젊은 단어를 왜 이렇게 어려워요? 겸손 알아요? 겸손 어떻게 설명하지? 모르겠어요. 겸손? 그냥 얘기해 볼게요. 실패를 해보지 않은 사람은 실패에서 배우는 방법을 모릅니다. Başarısız olan insan neden başarısız olduğunu bilmeyebilir. 그래서 어려움을 부딪히면 쉽게 좌절에 빠지기도 하고 다른 사람의 의견을 잘 들어보려는 겸손함이 부족하기 쉽습니다.
Eğer başarılı olduysanız bunun içindeki zorluğu görüp ona göre önlem almamış olabilirsiniz veya diğer kişinin bu konu hakkındaki deneyimlerini iyi denememiş olabilirsiniz. 어느 분야에서든 성공한 사람들은 어떤 정보를 접하면 일단 무시하고 거절하는 게 아니라 잘 파악해보고 결정한다고 합니다. Bütün dünyada başarılı olmuş insanlara bakarsanız hiçbiri yaptığı hiçbir işi küçümseyip göz ardı etmeyip sadece o işle ilgili bütün bilgileri anlıyor. 그러나 또 다른 사람들은 알아볼 생각도 하지 않고 거절부터 합니다. Ama diğer insanlar başarısız olan insanlar hiçbir şeyi araştırmayıp bunu yaptığı işi küçük görüyor. 자기가 똑똑하다고 생각하는 사람들은 자기만이 옳다고 여기는 것 때문에 거절을 합니다. Ben çok akıllıyım diye düşünen kişiler kendinden başkasıyla çalışmak istemediği için başarılı olup reddediliyorlar. 자신이 똑똑하지 않다고 생각하는 사람들은 속임을 당할까 두려워서 거절을 합니다. Ama kendinde ben çok zeki değilim gibi düşünen kişiler de düzgünce bir şeyleri açıklama cesareti olmadığı için reddediliyorlar. 지금 시대는 지식과 정보가 넘쳐나는 시대이고 그 지식이 교체되는 시기도 매우 빠릅니다. Şu anki zaman hem bilinçli ve anlama zamanı olduğu için bu bilinçleri kazanabilmek için çok çalışmamız gerekiyor. 내가 가진 지식만을 믿기보다 오픈 마인드로 새로운 지식을 지속적으로 배우는 사람이 되어야 할 것 같습니다. Sadece kendi bildiği zihniyetiyle değil başka zihniyetleri de öğrenerek çalışan kişiler başarılı oluyorlar. 여섯 번째로 열정과 끈기입니다. Altıncı olarak da tutku ve bağlılık. 최근에 학자들이 연구를 했는데 인간의 사회적인 성취에 강력한 요인이 열정과 끈기라고 합니다. 다시 말해주세요. 최근에 학자들이 연구를 했어요. 인간이 어떠한 것을 성공하는데 굉장히 중요한 요인이 열정과 끈기다. 네. Bilim adamlarının yaptığı bir araştırmada başarılı olan kişilerin neden başarılı olduğuna dair bir araştırma yapılıyor ve bunun ana nedeninin tutku olduğu ortaya çıkıyor. IQ나 지능이나 좋은 외모, 건강이 아니었습니다. Herhangi bir IQ, sizin dış görünüşünüz veya bir şeyle ilgili diğerlerinde olmayan yeteneğiniz hiçbir önemli değil. 목표를 향해 오랫동안 나아갈 수 있는 열정과 끈기, 오랜 시간이 걸려도 꿈과 현실이 되도록 진짜 열심히 하는 능력이었습니다. Bir amacınız olduğunda, bunun için sürekli olarak çalışmanız için bir tutku ve arzunuz olduğunda sizin başarılı yapacak şey sadece bu tutku ve bağlılıktır. 여러분, 우리는 저마다 꿈과 목표를 가지고 이 애터미 사업을 시작했습니다. Biz hepimiz bir amaç ve hayalle atom işini yapmaya başladık. 정말 대단한 선택을 했고 성공자가 되실 거라고도 믿습니다. Hepimiz çok muhteşem bir seçim yapıp başarılı olacağız. 전업을 하신 분들 중에도 세미나를 들을 때는 확신이 생기는데 뒤돌아서면 헷갈리고 확신이 흔들릴 수도 있습니다. Bu işi tam zamanlı yapacak kişiler arasında da bu toplantı ve seminerler dinlediğinde kafası karışabilir ve böyle kararsız kaldığı anlar olabilir. 내 사업이 지지부진해서 걱정이 될 수도 있습니다. 네? 내 사업이 빨리빨리 잘 되지 않아서 걱정할 수도 있습니다. 네. Bu işte hızlı bir şekilde ilerlemediği için endişeleri de olabilir. 사랑하는 사람들과 만나는 사람들에게 거절을 당해 속상할 수도 있습니다. Sevdiği kişilerden veya buluştuğu kişilerden reddaldığı durumlar da çok olabilir. 그러나 그 모든 일들은 애터미 성공의 삶을 향해 가는 과정이라고 여기고 열정과 끈기를 잃지 않으셨으면 좋겠습니다. Bunu atomi işini yaparken karşılaştığı zorluklar olarak düşünüp tutku ve arzusuyla sürekli çalışırsa bu zorlukları atlatacaktır. 눈에 보이지 않는 것을 믿어야 믿음이지 보이는 것을 믿는 건 믿음이 아니라고 합니다. Eğer görmediğiniz şeye inanmalısınız ki gördüğünüz şey
Sadece gördüğünüz şeylere inanmamalısınız. Görmediğiniz şeylere de inanmalısınız. 지금 당장은 눈앞에 보이지 않아도 꿈과 목표를 날마다 기억하고 달성할 수 있는 실행을 하시기를 바랍니다. Şu an gözünüzde görmediğiniz hayallerinizi ve amacınızı her gün tutkuyla ve arzuyla hatırlayıp onun için çalışmanızı umuyorum. 오늘 여러분들 앞에서 전달한 내용들은 어쩌면 제 자신에게 당부하는 이야기인지도 모릅니다. Bugün burada sizin önünüzde açıkladığım bütün şeyleri bende eksik mi ben de tam bilmiyorum. 저도 임페리얼 이전에 먼저는 오토 판매사 달성을 위해서 지금 달려가고 있기 때문입니다. Çünkü ben de İmpanyal olmaktan önce Otosales Master olmak için bu işi yürütüyorum. 세미나에 빠지지 않고 애터미를 제대로 알아보고 현장에서 뛰시면 반드시 성공자 선배님들이 하신 이야기가 머리에서 마음으로 와닿는 때가 올 거라고 생각합니다. Atom işinde seminerlere düzenli katılıp bu işi sıkı çalışıp videoları da sürekli izleyerek bu işi hem kafanızla hem de gönlünüze bağlanana kadar çalışmalısınız. 오늘 제가 전달해드린 저의 경험과 이성현 박사님의 책 내용을 참고하시고 성공의 8단계와 A4로 측정하고 평가하시기 바랍니다. 다시 말해주세요. 너무 길어서 기억하지 못해요. 성공의 8단계와 A4로 측정하고 평가하면서 Bu 8 görevi, başarının 8 adımını yapıp 8 görevi yaparak 사업의 시행착오를 줄이고 모두 애터미에서 꿈과 목표를 이루시기를 응원드립니다. bu işi düzenli bir şekilde yürüterek hepinizin amaçlarına ve hayallerine ulaşmasını umuyorum. 그리고 매일매일 나 자신이 애터미 성공자로 잘 성장할 수 있도록 하드 스킬과 소프트 스킬을 잘 관리하시기 바랍니다. Ve Atomi'de başarılı olacağım, başaran bir kişi olacağım düşüncesine bürünerek her gün zihninizde ve zihninizi destekleyen şeyleri yaparak bu işe asılın. 네, 지금까지 제 강의를 잘 경청해 주셔서 감사합니다. 다이아몬드 마스터 조현진이었습니다. Şimdiye kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diamond Master Choyongjin. 감사합니다. Teşekkür ediyorum. 조현진 다이아몬드 마스터님 강의 감사합니다. Teşekkür ediyor ona. 실제로 현장에서 직접 뛰어보시고 경험하셨던 내용을 공유해 주신 거 감사합니다. Kendi araştırdığı şeyleri ve kendi tecrübelerini bizle paylaştığı için teşekkür ediyoruz. 그 아까 이성현 박사님 얘기하셨는데 그분은 그 한국에서 한국 애터미에서 굉장히 애터미 사업에 대한 이런 되게 좋은 내용을 가지고 강의하시는 박사님이세요. 이성용 뭐야? 이성현 박사님. İsonyon denen bir kişinin o daha demin kitabını gösterdiği kişi Atomi'de çok güzel dersler veren ve çok güzel eğitim içeriği hazırlayan bir kişiymiş. 그래서 사실 조금 어려운 내용이긴 했지만 그래도 다들 아마 잘 이해했을 거라고 생각합니다. Çok zor bir içeriği vardı. Umarım ben de iyi anlatabilmişimdir. Çünkü bilmediğim teknik kelimelerdi. O yüzden siz de anladıysanız mutlu olurum dedi. 네, 그러면 저희 다음은 3분 스피치 시간인데요. Şimdi 3 dakikalık konuşma vakti. 네, 오늘 3분 스피치는 제가 할 겁니다. 참. 네, 3분 스피치 할게요. 안녕하세요. 저는 수도권에서 애터미 사업을 하고 있는 스코입니다. Bugün 3 dakikalık konuşmayı Sko yapacak. Ben Kore'de Atomi işini yürüten Sko. 저는 대학을 관광학과를 전공해 여행사, 호텔, 카지노 등 다양하게 일을 해보고 거기까지. Ben turizm bölümünden mezun olup otel, restoran böyle turizm işletmeciliğinde çalıştım. 작년까지는 자동차 중견 기업에서 사무직으로 일하다가 현재는 애터미 사업을 전업으로 하고 있습니다. Bir turizm şirketinde ofis çalışan olarak çalışıyordum ama onu bırakıp Atomi işine başladım. 사실 애터미는 가족인 아빠로 인해 알게 된 지 꽤 오래됐습니다. Babam bu işi onu 다시 말해줘. 저는 사실 애터미는 가족인 아빠로 인해 알게 된 지 꽤 오래됐습니다. Ben Atomi'nin babam sayesinde öğreneli uzun zaman oldu. 제가 20대 초반 때
아빠를 만나러 어떤 회사를 갔는데요. 어떤 센터 같은 데 갔는데요. 애터미 센터를 갔는데 거기서 saram들이 절 보고 드라마에서만 듣던 그런 본부장 딸이라는 거에 충격을 받았습니다. Ben 20'li yaşların başındayken babamı bu atom eğitim merkezine ziyarete gittim ama orada bulunan kişilerin hepsi bana aynı bu dizilerdeki o zengin adamın kızıymış gibi davrandı. 물론 저도 드라마를 많이 봐서 좋아하지만 실질적으로 제가 어디 가서 본부장님 딸 아니에요? 이런 소리 들어본 적은 없었거든요. Ben de dizileri seviyorum ve bunun olması hoşuma gitti ama herkesi gördüğümde ben öyle zengin bir kişinin hani kızı değilim dedim. 그래서 그런 얘기를 들으니까 역시 네트워크 마케팅 사업이라 그런가 이사구나 해서 일부러 사업 이야기를 하시면 도망 다녔습니다. Demek ki böyle network işi böyle tuhaf bir iş deyip oradan kaçtım. 거기다 저는 한국에서 제 친구들보다도 돈도 많이 벌고 회사도 괜찮아서 사실 그만둘 이유가 전혀 없었습니다. O zaman benim yaşımdaki arkadaş Kore'deki benim yaşıtlarıma göre parayı da çok hani iyi para kazanıyordum ve iyi bir yaşam standardım vardı. O yüzden işi bırakmak gibi bir düşüncem yoktu. 그러다 아빠의 승급으로 가족끼리 크루즈 여행을 다녀와서 애터미는 다른 다단계랑 조금 다르구나 정도였다는 마음은 들었습니다. Ama bu sırada da babamın kariyer atlaması sayesinde beraber Avrupa tatiline gittiğimizde o zaman network şirketten, Atomi Network şirketlerinden biraz farklı hissi oluştu. 그때도 바로 사업을 시작하진 않았었습니다. Ama o zaman da direkt Atom işine başlamadım. 왜냐하면 애터미는 네트워크 마케팅이라는 편견이 있어서 거부감이 들었거든요. Çünkü Atomi network şirketi denen bir şeye büründüğü için açıkçası korktum. 그때 준이 먼저 사업을 시작해서 약간 말리려는 마음으로 저도 천천히 애터미를 알아봤습니다. Ama o sıralar Cun Atomi işine çoktan başladığı için ben de acaba ben de mi yapsam diye bir his oluştu. 제가 알아보고 공부해본 애터미는 노동소득이 아니라 연금성 소득이라는 게 매우 매력적이었고, 나의 돈이 필요하지 않는 일이라는 게 좋았습니다. 다시 말해줘. 그러니까, 애터미는 제가 배워보니 애터미 사업은 노동소득이 아니라 연금성 소득이라는 게 되게 좋았고, 또 내 돈을 투자하지 않아도 된다는 거에 매력을 느꼈습니다. 네. Atomi'yi araştırdıktan sonra Atomi'nin böyle sabit bir ben çalıştığım sürece gelecek gelir olmadığını, ben çalışmasam da gelecek bir gelir olduğunu anladıktan ve buna para yatırmayarak başlayacağımı öğrendikten sonra bana karşı bir çekiciliği oldu Atomi'nin. 가족인 아빠나 준이 애터미 사업을 하는 걸 보고, 돈도 당연히 벌려고 시작한 건 맞지만, 사실 나만 돈 버는 게 아니라 나의 파트너들도 같이 돈을 벌 수 있다는 게 너무 좋아서 사업을 시작했습니다. Sadece babamla Cun bu işi yaptığı için para kazanıyorlardı ama ben bunu değil, babamla birlikte bu ailemle birlikte aslındaki partnerlerin de iyi para kazandığını gördükten sonra bu işi yapmaya karar verdim. 물론 저는 물건도 잘 못 팔고 인맥도 별로 없습니다. Yani benim bunun için herhangi bir yeteneğim yoktu ve kullandığım aslında ürün de yoktu. 하지만 제가 애터미를 해보니 이건 팀 사업이기 때문에 회사 시스템을 잘 참여하니까 어떻게 사업을 하는지 알게 됐습니다. Ama Atomi bir sistem işi olduğu için sisteme katıldıkça bu işi nasıl yapabileceğimi öğrendim. 오늘 강의를 해준 조현진 다이아몬드 마스터님처럼 한국에 있는 평범한 직장인처럼 살던 제가 Ne önüne? 오늘 강의를 해준 조현진 다이아몬드 마스터님처럼 한국에 있는 평범한 직장인처럼 살고 있었던 제가 Daha önce bize şimdi biraz önce dersi veren kişi gibi Kore'de normal bir hayatı yaşıyordum. 애터미 사업을 시작하고 삶을 더 즐겁고 하루하루 바쁘게 지내고 있습니다. Atom işine başlayıp eğlenceli vakitler geçirip her gün çok meşgul olarak yaşıyordum. 과거의 삶에 부정적이고 언제나 울상이던 저의 표정이 바뀌고 달라진 저의 모습을 보고 친구들도 점점 애터미 제품을 받아들이고 있습니다. Benim önceki görüntüme bakıp her zaman böyle yorgun ve hayattan bıkmış gibi görüntümün Atomi ile değiştiğini her zaman artık gülmeye başladığımı gören arkadaşlarım da Atomi'ye karşı ilgisi oluştu.
저는 앞으로도 계속 애터미 사업을 열심히 진행해서 나의 성공뿐만 아니라 나의 파트너를 시키기 위해서 노력할 것입니다. Bundan sonra da Atomi için çalışıp sadece kendimin değil benim partnerlerimin de hep beraber başarılı olmasını sağlayacağım. 네, 감사합니다. Teşekkür ediyorum. 저의 선물 스피치는 이것으로 마치겠습니다. Yani 3 dakikalık konuşmayı bununla bitiriyorum dedi. 오늘 강의해주신 조현진 다이아몬드 마스터님 감사드리고 참석해주신 여러분 오늘 하루도 힘차게 보내시길 바랍니다. Bugün bize ders veren Choyongjin Diamond Master ve bugün buraya katılan herkes güzel bir gün geçirin. 그럼 사진 잠깐만요. 오늘 일단 참여해주신 여러분들 너무 감사하고요. Bugün katılan herkese teşekkür ediyorum öncelikle. 아침에 이렇게 많이 이렇게 참여하실 줄 몰랐는데 생각보다 많이 참여해 주셔가지고 하길 잘한 것 같아요. Sabahın erken saati olduğu için bu kadar kişinin katılacağını düşünmüyordum ama böyle katılan gördüğüm için iyi yaptığımı, yani bu saatte toplantı koymanın iyi olduğunu düşündüm. 근데 이게 해보니까 우리 통역해주는 하티제가 많이 힘들어하는 것 같아요. Ama 이거 번역하지 않을 거예요. Bu yani anlattığı kitapta çok teknik kelimeler olduğu için ben de anladığım kadarını anlattım. Cunda şu an ben dalga geçip zorlandığımı söylüyor. Zorlandım, doğru söylüyor. 아무튼 일단은 아침 10시에 지금 어떻게 보면 터키 시간에 한 건데 이 시간에는 da들 이제 음식을 준비하는 시간이라고 제가 또 들었거든요. 음식을 준비하시는 분들도 있다고 제가 들었어요. 네. Şu an Kore'de hani normal yani ikindi saatlerinde olduğu için rahat bir zaman ama Türkiye'de şu an hani sabah kahvaltısı hazırlama zamanı diye duydum bu saati. 그래서 제가 이제 한번 그냥 물어보고 싶은 건데 여기 참여하신 분들이 어떻게 보면은 저희 그룹에서 가장 중요한 이제 애터미를 메인으로 하시는 사업자분들이시잖아요. Ama benim bir de sormak istediğim bir şey var. Şu an bu toplantıya katılan kişiler Atomi'yi böyle ana işi olarak yapan kişiler. 아침 10시가 좋으세요? 아니면 아침 11시 반이 좋으세요? 11시 ban? Ne? Sabahleyin 10 mu iyi yoksa 11.30 mu daha iyi diyor. 이거를 지금 채팅창에다가 좀 적어주세요. 아침 10시가 좋은지 아침 11시 반이 좋은지. Şu an saat 10'da mı daha iyi, 11'de mi daha iyi? Bunu WhatsApp grubuna yazın diyor. 아니 여기 줌 미팅 채팅에다가 적어두세요. 줌 미팅 채팅. Zoom meeting? Şimdi buraya yazacak mısın? Babacığım 헷갈렸어. 아침 10시 아니면 아침 11시 반. 11시 10, 반이면 11.30. 온비르 30. Ne? 11.30 ve 10. Yani 11 değil. 11.30 ve 10. 네, 지금 빨리 적어주세요. 지금 이 적는 거 사람 많은 거에 따라서 저희가 이제 그 시간으로 하려고 하거든요. Şu an çok fazla insan olduğu için tek tek söz vermek yerine yani böyle hızlı buraya yazdırıyor da hızlı yazın diyor. Bugün konuşamıyor. 혜린 씨는 아침 엄청 일찍 일어나나 봐요. 9시 하자 그러네. 9시 안 돼. 9시 되는데. 자, 생각보다 그래도 10시가 되게 많네요. 다 우리 그룹 사업하시는 분들은 다 되게 부지런하신 분들인가 봐요. Ben dün söyleyeyim, çalışan kişiler varsa saat 10'da katılamazlar iş yerinde olacakları için dedim. O diyor ki şu an çalışan kişiler diyor herhalde çok çalışkanlar ikisini aynı anda yapacaklar diyor. 네, 그러면은 다 적은 것 같은데 일단은 감사합니다. 보니까 10시가 압도적으로 많아요. Evet, şu an yani yazan herkes teşekkür ederim. Çok kişi yazdı herhalde diyor. Yani 10 daha fazla. Oranlı 네. 10 daha. 그래서 앞으로도 터키 시간으로 아침 10시에 수요일마다 줌 미팅을 할 거고요. Bundan sonra her çarşamba Türkiye saatiyle saat 10'da sabah 10'da toplantı yapacağız. 그리고 저희가 이제 이 줌 미팅 한 거는 유튜브 채널에다가 업로드 할 거니까 못 보신 분들은 주변 분들한테 이 유튜브 채널에 업로드한 영상 공유해 주시면 되고요. Bu toplantıyı YouTube'a da yükleyeceğim için izlemeyen arkadaşlar çevrenizde kişiler varsa onlar YouTube'dan izleyebilirler. 그리고 저희가 이제
이 줌 미팅을 처음부터 끝까지 카메라를 켜시고 그 참석해 주신 분들한테는 추첨을 해가지고 그 저희 이번에 애터미 터키에 새로 나온 제품 있잖아요. 그 마스크팩, 젤 마스크팩 그거를 드릴 거예요. Toplantılara başından sonuna kadar kamerayla katılan, yani kamerası açık katılan kişilere katılma hediyesi olarak bu Türkiye'de yeni çıkan jel maske var ya, kağıt maskenin yerine jel maske, ona hediye verecekler. 예전에 저희 그 막 이렇게 룰렛 돌려가지고 선물 줬었잖아요. Biz böyle eskiden toplantılarımızda böyle çark oyunu oynayarak hediye veriyorduk. 근데 이제 그때는 참여만 하면은 다 이제 그 저희가 이제 룰렛을 돌렸는데 이제부터는 그게 아니라 처음부터 끝까지 그 카메라 켜시고 줌 미팅 들으신 분들에 대해서 저희가 그렇게 할 거예요. Bu sefer sen böyle çark çevirip rulet gibi yapıp tek kişiye değil, başından sonuna kadar kameraya açık olup katılan kişilere vereceğiz. 그래서 이제 오늘 것도 물론 처음부터 끝까지 참여 제가 이제 처음에 그 카메라 켜신 분들 스크린샷 했고 이번에 지금 방금도 제가 스크린샷을 했어요. 그래서 이분들 중에서 제가 이제 그 추첨을 해가지고 그 젤 마스크팩 보내드릴 거고요. Başında toplantı başladığında kamerası açık olanların ekran görüntüsünü çektim. Daha biraz önce de bunu çektim. Kamerası açık olan kişileri ben işte seçip ona ürünleri vereceğim. Göndereceğim. 뭐 중간에 갑자기 뭐 화장실을 간다거나 그런 건 괜찮아요. 그 정도는 봐주는 거예요. Arada böyle tuvalete vesaire gitmek için kamerasını kapatmış olan kişiler bunlar olabilir. Bu sorun değildir. 그래서 일단은 주변 사람들한테 많이 이렇게 줌 미팅 있는 거 많이 이렇게 공유해 주시면 고마울 것 같고요. Çevrenizde bulunan kişilere böyle bir toplantının olduğunu söyleyip onları davet ederseniz çok teşekkür olurum. 그리고 수요일, 일요일 저희 줌 미팅 하는 거 모두 이렇게 이제 선물을 드리려고 하고 있어요. Çarşamba ve pazar günleri yapılacak toplantıların hepsinde böyle hediyeler verilecek. 수요일은 매주 오전 10시, 그리고 일요일은 매주 오후 7시예요. Çarşamba günleri her çarşamba saat 10'da, sabah 10'da, pazar günleri de her akşam 7'de. 네, 그러면은 감사합니다. 오늘 줌 미팅은 끝났고요. Teşekkür ederim. Bugünkü toplantıyı bitiriyorum. 자, 사진 한 장만 찍을게요. Fotoğraf çekilelim diyor. Ay. 잠깐만 좀 기다려 주세요. Biraz bekleyin. 감사합니다. 오늘 모두 고생하셨어요. Teşekkür ediyoruz. Herkes zahmet etti. dedi. 이균에 맞나? 맞아. 아침입니까? 귤레 안녕하세요. 뷰르시르스. 뷰르슈르 Görüşürüz.